Ақтөбеде Қазақстанда теңдесі жоқ онкологиялық оңалту бөлімшесі ашылды. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің базасында орналасқан нысан 20 орынға арналған. Мұнда науқастар хирургиялық және химиялық емнен кейін жатқызылады. Орталық ағзаны қалпына келтіруге, жаңа жағдайларға бейімдеуге арналған. Болашақта қатерлі ісікке шалдыққан 3000-ға жуық адам осында келіп ем қабылдауы тиіс. Бұл мақсатқа Самұрық-Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қоры 250 миллион теңге бөлді. Арнайы екі маманды, онколог, реабилитолог маманды Ресей Федерациясы Москваға барып, біліктілігін жетілдіріп оқып келді. Бастап, ары қарай да біз тәжірибе алмастыру бойынша, біліктілігін жетілдіру бойынша жұмыстар жалғастырамыз.